Iyaro kehidupannya, Bapak Ibu sekalian, makkeda kaonna pammase loppo nalengngi Puang Allah Ta'ala tu. Makanya Rasulullah itu adalah rahmat. Makanya Allah itu Rabbul Alamin, tapi untuk Nabitta rahmatan lil alamin. Jadi itu menyandingkan itu. Rabbnya seluruh alam, tapi ko Nabitta pammasena sininna alam. Ya. Jadi makanya, ina tu ampai to panrita makkeda, iya ko makanja mui salawat, insya Allah salama ko. Lino salama, dalam kubur selamat. Mage nasaba rahmatan lil alamin. Pammase lokko sininna alangnge. Iyanatu ampai namotu naraka, wettunna tetti wae matanna Nabitta tamai naraka, ketika melihat keadaan di neraka, wettunna mammeraja tu Nabitta, kan nisseng keadaangnge makkeda makko paccallangnge. Tapi iyaro Nabitta nangkali nisseng paccallangnge makkoro, taniaro alena nawa-nawai, umma'nami nanawa-nawai, makkeda we sessa pakasi ummaku ko kuitamai. Ah, iyanaro nillauwi tetti wae matanna.